afternoon, madlang people. Oh, good morning pa lang dito. Is time check is 9:31 in the morning, guys. So we started going to Mariachel Rectong. So today is beautiful sunshine day. So we're gonna go to South Sea. And first we pick up my friend in Ravenstein. So see you later, alligator. Weißt du, the Cebu Airport is here, the whole span here. Ja, aus Oberkaufendorf, ich weiß, aber... Stein, man, das ist schon open. Aber noch nicht ganz Ravenstein. Da vorne ist Traktor. Du musst langsam fahren, wenn der Traktor ist da, weil das Traktor ist nur... Ein Traktor. As usual, Papi's auto is always smooth sick. So air in the camera. Da. Ja, weißt du, was ist Raben, Papi? Ist eine Vogel? Ja, eine schwarze Nock. Hast du das kennengelernt? Ja. Das ist eine von den intelligentesten Vögeln, die es gibt. Ich habe das auch gesehen. Aber ist gut. Das ist aber schlank. So guys, we continue going somewhere, walking, hiking of the day today. So I'm with Madam. Hello everybody. Kanina hindi malinaw kasi so we'll see bago makarating sa Gusaw silubat na si Inday. Gusto kain urat. So, here we are. So, guys, pupunta kami dyan sa bundok na yan, yung mataas na bundok. Doon kami sa likod niyan. So, we gonna go that behind the high mountain. So, diba? So, it's a little bit windy. Was ist da los jetzt? Traffic wieder. Then, let's see. In der Brücke? Ja. Aber wieso staut es da jetzt auch? So, this bridge is the Autobahn. Oh, there's a traffic over there. So, ang bagal ng takbo doon sa bridge. That is super highway. Die Brücke habe ich auch noch nie von unten gesehen. Das ist die So, this is the town. Mit steigenden klimaschädlichen Zuschüssen rechnet der Verkehrsclub Österreich und begründet das mit Budgetmaßnahmen.
Pickel fishing area. Viele. Du nichts sehen, das ist nur unsere Nachbarin. So, we are now in, this is Traunkirchen. Traunkirchen. So, papunta pa kami doon sa likod ng bundok, guys. And then doon sa gitna ng bundok din. Sa likod at saka sa gitna, o diba? See you later doon. So, naami ka doon sa ilaw, sa mountain, sa corner. Taas-taas ko din na tunnel, kaya marang nakunak ko din ang bukid na taas. Diba? Dito dito, ilang kabukiran, buslutin ko, parang I thought this a halt stop. Hindi. Dadaan ba tayo doon? Solange da der Traunsee ist, kann es gar nicht Hallstatt sein. Still Traunsee. And then, lulusot na naman kami ng tunnel, guys. So, pero maiksi lang to, guys. Saglit lang. Another tunnel. Tatlong tunnel na naman lusot. So guys, yung biyahe po namin ay it will take 4 hours, guys. So kasi dito kami sa kabundukan, matagal ang biyahe pag dito sa kabundukan, guys. Umiikot-ikot sa kabundukan, pero okay lang kasi maganda naman ang weather ngayon. So we just take our time and enjoy the view while we're traveling. Maganda naman ang view ngayon kasi summertime ngayon, diba? Okay. Tsaka perfect yung weather. Hindi masyadong mainit. So tamang timpla lang. So guys, pasensya na pala kayo na medyo Steht nicht. maingay yung ating vlog kasi naka-open ang ating window sa ating car kasi hindi gumagana yung aircon. Nagkaroon ng defect yung aircon namin sa car, kaya medyo sa bundok tayo so yung gitnang bundok yan dyan sa gitna. Der Hallstätter See ist sehr tief. 300 Meter tief. Was? Wirklich? Ja. Deswegen, der wird nie warm. Bei so viel Wasser. Here we are now finally in Gosao Sea, guys. So we're gonna go around there, walk around. So this is it. So good morning, good afternoon na pala to. Time check is 3:40 1:40. So we are here finally in Gosao Sea, guys. So I'm here again. So we are here. It's beautiful Gosao Sea. So guys, we gonna go around, walk around here. So
Si Habi nandoon na. Magkuna na lang siya. Makikita na lang tayo doon. Kaya we gonna go here. Walk. It's around here. Papi Bindu will snook. Nick, Pause. We Das can. geht nicht mit Gepause. Ja, aber wenn wir gehst du weiter und wir langsam, wir du sitzen dort warten, wenn gehst du erst, okay? Schauen wir mal. Ja, Wenn ich da dran stehen bleibe, das geht mit meinen Füßen nicht. ja. So, this is it, guys. So, here we are. Ay, ang sarap dito. Ang ganda ng view. And here. Wow, it's Duckstein. Oh my goodness. It's so beautiful. Oh, it's good kasi mahangin. Oh, diba? It's cool. So, Natatakot nga akong ano yung aking wala ba yung ano? Wala. Okay. We are in Gusauzi and the other side is Duckstein, guys. So we're gonna go walk around here. So it's beautiful. It's good because it's good weather today. So let's go walk around here. Oh, diba? So, may ice pa, guys, doon. Jesus. So, hindi ko na mabilang kung pang ilang punta ko dito, guys. So madam is here. So, pwede din pala mag-paddle dito eh. We can go out paddle, guys. So, here we are. So, oh, it's get off paddle. Wow. So, when I'm number Okay, you guys go? Yeah? So here we are in the bed. Ja też przyniosę sobie i tu ubiorę.
So guys, bali yung nilakad namin is more than 5 kilometer lang guys. Kasi umikot lang kami dito sa scene na to guys. Kasi hindi pa ako pwedeng maglakad ng matagalan at saka yung mga medyo trekking hike talaga guys. Normal walking lang talaga ang ginawa namin dito kasi bagong opera lang ako guys. So normal exercise lang, normal walking. So hindi pa ako pwedeng mag-heavy band. So guys, tapos na kami mag-hiking. So, eating muna ng pabugnaw sa guys bago muli apod kay gutom na. Init di ay. So, we si Habi kapi-kapi lang yan. And then, uwi na rin kami. Tapos na kami mag-hiking. So, this is the servant going there up. Daming nagmumotor dito papunta guys. So a lot of people going up here with motorrad. So see, ang ganda ng mga motorrad nila papi, diba? Die Ausfahrt zu schenken. Nein. Ja, genau. So, we gonna go down na guys. So, tapos na yung hiking namin. We